kolira kondo tena vile account na nayo abante bo bwato bwoba chinde ime ekera abantu bande eke abana amasometiga abangi na masometi abana ono gaki na bono iranda ena yubono mambye kana tebe omuntu korosie mororo umusubati ororo musubati oyo tachiet class gestima ngakinde yon system yako chikorosibwa akoli omuntu kurisko gari omuhakana inki tutakolikiro lyo manyete korosie stima koru iranda noyo iranda noyo gitutu chache not akoli endo kieke ame kestima omongino olende tora make sure ngakitu atene niroro tomutenga ro system ta rosia emwaka aronga kitorate abantu baminje egendo to kora bosomo nje mno mugabana kinakire akitinga manyachombe nirenga mbate tinda butamonto tikambate ekura na kire tukurboge tutu ne nyinge te konyala kananga ni ndolere bobe monto nde bwese kurboge tutu ndege temba tevi indemete aiga bogetutu yabona matebe mwisi komi nzongo kwatiri ya gatatu no anyomne mutonda mtu alenge mwisi ona matangoro my sister ono makimura tenga na atigira bagetutu umugaka Ongwae na akote gasi yae engia embe na akolete ochirenka tomotiga akoleke atuke lakini muntu akiti amaboji abakolie gasi baetanti 500 bale embeo bawakan embeo etogo tikabantu babeke kibesi abantu bani muku moko ngalenda abagetutu noende emia monte ngaba Simba yenda lika mo wanja boy ndike ekyaraba muraba bara aba mraba emyaka etane baje kumboli Simba totebi nkigwa kolete abangi nabalega Arati babambolye moko nganjira gake kinaikire nyomba ekorukwe account ati niko butonde mpaka report yacu na ende tali bage tutubok emechande yere gusiye ngima chi constituency kianda abantembeo batayo abande bakwete awakanwa akingendere wakana banye momo ntebya inwaba getutu monte ngende kubakana tire kompakana bakane gosimba akana mbarusie epeiro mbarusi lyoko iko nalia abande nalia abana bantu bachite skuru gege barakoleka baralikwe manyete enko igobe kiera nje nalige kiera nabwate muntu enkondika abantu bandi geta batanga n'abantu banda great no kindororo nganchere abana bande nabaro bakoreki balikwe nande ngoja kutangaza ndige report yeleje ngo batangaza ngocha maraniga ikena kongwesa batali batevinga abantu aba mbayo payroll lakini konyora nabakoreki abantu balikira abandi batamaye ko betono nesinda manyanga kaki ndoti ko umuntu inyagitari ko konyora abantu bamene konyora umuntu tamaye ko betesinda to konyora ko betire liu ole mare bos ebi tongo koragani onye balige tubali bandi balige tubatwati certificate gaba bakore gazi yo watabwati certificate to iwana ebo ko mulekande no muleke omwele abantu amini
munganjire ntebega abantu bagakoregas yo kwagacha chipana mpaka noene chire yetanya koigurwa mpaka aso mheshimiwa Ongwae obisikie county gani tigabona ombateri chibesa abantu bali gete babwente gwa kano 1.8 billion omongina tali shilingi 10 to umwana omukoko ibulu rero iga anse kubare shilingi iga akubara atari kwana noene cho atari korara akubare se myaka 37 chibesa tigabona mbateri ideni tubwate to wakana 1.8 billion lakini chipara chinde mchijo chipare mbeo chipara chinde chikolire makara bakiata koliriki atabeki kaki mwanje twaka n'abantu chipare mbeo bono tigamba te moko igwa maliogi amangi na ali abantu bande bantu baonjokanira mai na kolde paleri leta chibesa toli ntekitemba sana ntogendrete gukora obonyongi ntogendrete kuba muleka lakini bono tigabona matebe na tevi chibesa turabasa wakana chioka nenuse billion nga abantu mbali baengotama na 1.3 billion batakole tikende giyonse intereni echichoka ni ntabo mugaba na naende abantu baite bakonyeka kuboro ningisa negete musibono tigamba kane baje babagurama abantu abekero bawaka numbali koleta bese bawadenga na leti 1100 gatwagire taone kaki munganjire esegi mbwate gari n'amasabaino ukankuboli tokole obokurumi umugakungwa nakote gasiya lakini aba biba munju kanate na mpaka kero bangu muibera tali komanya okoreke naendo mugaba ntaengo toka kira atoke kipara na no mato mwango no mwako monene taengo toka para atoke nyagita lakini nje bon no nde boto nyagita mugaso no nde se para mwanje to seke na barabu to seka koi para mwanjira nile gango da roso konga mwaje biamon abantu aminto tete nkole ngotebayiga engenjo kwanga kirte kura nanchenko bakolera ndega asina enya kitaliga obenegwa mangana malyoga gabona umbate ochimwanginywe noroche nya kitaliga itanga ni malyoga taengoja ekero twanza kobe kumulika abantu mbali baseke chikirini kigaiga chokone amalyoga iraundi nene wete naende abantu bayibeta amalyogo bakabekese chikemesi taide matebiga ntoligosekana muntu amalyogo tiga abantu baito bagenda nyagitali barwali bwo onye tutaite nyagitali yeberebo 5 ndogo twara bayi bakwe bamalyogo ko mo wanje to bamule taite ndigeregawe stadium achali na kuwana no mheshimiwa Mbaji yamenyire stadium we na ngolinga kino ayane umugaseke roli na hanya abantu bakoreka bakobera unganjire
no enero inye muligete ndio chibesa ile chakorek chakaniru lazima muntu onde bwensi oriete chibesa acha tusaba mabera tumde chirete tube abantu